Ha ka dorbar yong ka Elaka Nongjngi wa da pynman ha ka 6 tarik uni u bnai ha chnong Khanduli, wa da emlang nadooh u Dolloi ka Elaka, u Copiousness Daw, u Secretary ka Elaka u A Pakma, u Waheh Chnong Khanduli u Yoshida Nongspung wa kiwi, da yaklam ki leh heiyatoh wa i awri awra wa jia khah khah ha Khanduli. Wei ha kani ka dorbar da chim ki leh ya ka rai wym chah de u yalai yawan hapyrdi ki jaitbru Pnar wa Karbi, kat dang em i awri awra yow lait u jia iwon iwon wa sñiawsih, tad hadooh wow poi biang chei suk i saiñ. Da rai leh u booh volunteer ha ki thaw border yow pait siar ya kiwa mih wa psiah. Da rai leh u booh volunteer ha ki thaw border yow pait siar ya kiwa mih wa psiah, wei ya kiwa leh pyrchah ka Elaka daw leh ko yeiwa emkaam. Kani man ko kam chibynta i pyrchah joor leh yei leh em bor ka Karbi ha ki rukom wa phær wa phær hapoh kani ka Elaka, kamjooh leh i wan booh check gate ko ha chnong Khanduli kawa hap hapoh ka Elaka Nongjngi. Kamtæ hawa kyntu ya ki paidbah kamjooh ki khon ka Elaka u yakrehlang ki, da ban joor ki leh ya ka sorkar u chimkhia ko wow pynpoi biang i chongsuk chongsaiñ. Ki na ka liang nga khamtam na ka liang yong nga kam u Dolloi, bad kamjooh leh na ka dorbar Elaka, pyrchah joor i leh ya ka jingtei bad ka jingchna em bor yong ka sorkar Assam ya ki check gate hapoh kani ka chnong Khanduli, u dang hap leh hapoh u pud u sam ka Elaka Nongjngi. Tæ ini ka liang yong ka Elaka Nongjngi dap jingsñiawkhia dooh kattæ kattæ halor kani ka jingleh em bor yong ka sorkar Assam. Tæ neitei liang kyrpad i leh khamtam ya ka sorkar u sñiawbha ko wow chimkhia khnang wa ki nongchong chnong yong ka Elaka yong i yow man ki kiwa chongsuk kiwa chongsaiñ. Neibynta ka ri hura bad ka jingpynchongsuk chongsaiñ ha kini ki thaiñ, khamtam wa Karbi, wa ka chnong Khanduli bad ki chnong kiwa marjan kiwa em hapoh ka Elaka yong i. Tæ da mih kini ki jinghuri hura, tæ na ka liang ka dorbar Elaka da pynman i kani, da chim ya ka rai hapoh ka dorbar wow e ka jingpyntip bad e ka warta bad e ka hukum cha ki nongchong chnong yong ka Elaka hi waroh kawi, wa kat dang em kani ka jinghuri hura, wa da khang da mana ya kiwa ym hoi u ya psiah u ya mih khamtam chapoh Karbi. Lane wat kiwa psiah chapoh ka Elaka yong i leh khamtam ha kini ki bynta ki khappud wa ka Karbi. Da khang pyrchah leh wa ym chah de u psiah u mih na ka liang yong Karbi leh, bad kamjooh leh na ki khon yong ka Elaka yong i leh, khang pyrchah iwa ym hoi de ya psiah ya mih, khnang wa yow lait iwon iwon i jinghuri hura bad lait iwon iwon jingsñiawsih. Tad hadooh wa da ye pynbait lane da ye pynsuk lane wan biang ka jingsuk ka jingsaiñ kamwa jooh man. Wat ha jooh i por ya kani ka jinghuri hura na ka liang yong ka dorbar Elaka da beiñjoor bad sñiawkhia ha jingyatoh wa kani ka huri hura na ka por cha ka por, ymtoh hi ka sien ku nyngkong, hynrei da jooh takhuh na ki por cha ki por ha kam kini ki jingjia, bad wa ki nongchong chnong yong ki Karbi. Hynrei ya kani hi nga deiwa kam ka jingkyrpad wa na ka liang yong ki nongchong chnong Karbi bad kamjooh na ka liang yong ki khon yong ka Elaka yong i ki Pnar, wa ym hoi u em ka jingyasñiaw phær, ym hoi u em ka jingyasñiaw ya chun ya bichni. Para ya jan khnang wa yow suk ka yalai ka yawan, yow suk ka yakhih ka yakhan, yow suk ka yatoh ka dei la ha kiwon kiwon ki bynta. Tæ nga kyntu joor wa yooluti wa kani toh u em ka jingyasñiawthooh lang na pyn-ar liang ki jaitbru na Karbi wa i ki Pnar, khnang wa yow wanrah biang ka chongsuk ka chongsaiñ kamwa jooh man waroh chi katto. Tæ i na ka liang yong i, ka rai ini toh du katæ don chwa, khnang wa yow lait iwon iwon i jingwit jingthut ne jinghuri hura ne jingjia wa sñiawsih, khamtam ki bru kiwa yalai yaw lai hat, ki bru kiwa khayi kiwa khaba, bad kiwon kiwon ki bynta ki rukom yalai yawan. Tæ ha kini ki por, kini ki lok kiwa ya emkaam yalai psiah, ym hoi ya sñiaw phær, hynrei yai chah ya i chibet chipor, tad hadooh wa wi pynbait ya kani ka kaam, khnang wa yow wan ko ka jingsuk, wan ka kamwa jooh man mynchwa. Tæ du kitæ donhi ka dorbar Elaka da chim ka kitæ ka rai wa u na ka liang yong ki khon yong ka Elaka leh sñiawbha chim ya kani ka khubor, wa yow lait phi u ya psiah ya mih, yow lait phi ya iwon iwon kamwa da rai ka dorbar elaka. Tæ kyrpad ya ki paidbah waroh sngewbha ya ksoh kti lang wa ka dorbar elaka khnang wa yow man ko ka jingjop bad yow man ka leh wanrah ko ya ka chongsuk ka chongsaiñ ha kini ki sngi wa daw wan. Khublei chibun. Ne, tæ sdrai leh u booh da ki volunteer ha ki waroh kini ki thaw wa em kini ki khamtam kini ki border wa ya mih ya psut ya mih ya rung wa kini ki Pnar wa kini ki Karbi, kawa nadooh wa da rai ne ka sngi, kawa ym hoi de u mih u psiah ki la jia iwon iwon. Ka mut i da pynbiang ya ki volunteer, da i bor ya ki volunteer yong ka elaka, ku pait pyrman ka ya kini ki thaw, kum hoi de man u jia, la jia la chem iwa em kiwon kiwon pyrchah halor katæ, kawa ka dorbar elaka daw chim ko ya katkam ka aiñ yong ka dorbar elaka katkam ka rai ne.